Loudoyon fête ses 41 ans le lundi 4 septembre 2023. Mais elle a la tête ailleurs. Quelques semaines plus tôt, l'artiste perdait sa maman Jane Birkin. Difficile de célébrer quoi que ce soit en de telles circonstances. Loudoyon a perdu sa maman Jane Birkin le 16 juillet 2023, mais le sablier continue à couler. Quelques semaines après ce drame, l'artiste a fêté son anniversaire, le 4 septembre, avec une douleur persistante au cœur. Ses 41 bougies, elle aurait tant voulu les souffler aux côtés de sa maman. Pour être sûr qu'elle l'accompagne, à sa façon, Loudoyon a donc partagé, sur les réseaux sociaux, quelques souvenirs empreints de nostalgie. Sur son compte Instagram, Loudoyon a effectivement publié plusieurs images issues des albums photos de son enfance. On l'aperçoit, toute bébé, auprès de sa mère Jane Birkin. Mèche de cheveux, lettre intime. Elle cesse de replonger dans les souvenirs, à défaut de pouvoir serrer sa maman dans ses bras. Anniversaire, écrit-elle. Moi et mon livre de bébé. Merci maman d'avoir été là. Merci à toi papa. Loudoyon a déjà eu l'occasion de rendre hommage à sa maman. Elle avait courageusement pris la parole, après sa sœur Charlotte Gainsbourg, le jour des obsèques organisées en l'église Saint-Roch, située dans le 1er arrondissement de Paris, le lundi 24 juillet 2023. Jane Birkin est décédée à son domicile parisien à l'âge de 76 ans de cause naturelle, comme l'annonçaient ses filles dans un communiqué. Depuis quelques jours, elle marchait de nouveau, était motivée de reprogrammer son Olympia et avait décidé de reprendre son indépendance. Ce premier soir seul aura été le dernier, assurait Charlotte Hellou. En tirant sa révérence, Jane Birkin a rejoint sa fille Kate Barry, mais elle a laissé derrière elle un grand nombre de proches, dont son tout jeune petit-fils, né des amours de Loudoyon et de l'illustrateur Stéphane Manel. Maman, merci pour toutes ces aventures, merci de ne pas avoir été ordinaire, raisonnable et docile, déclarait la fille de Jacques Doyon récemment. Tout ce monde de demain, bien paisible raisonné m'emmerde déjà. Et il y a ton petit Laszlo qui a 1 an aujourd'hui.